Let's learn vegetables in Hebrew. בואו נלמד ירקות באנגלית. Carrot, גזר, carrot, גזר, tomato, עגבנייה, tomato, עגבנייה, cucumber, מלפפון, cucumber, מלפפון, zucchini, קישו, zucchini, קישו, corn, תירס, corn, תירס, potato, תפוח אדמה, potato, תפוח אדמה, sweet potato, בטטה, sweet potato, בטטה, ginger, זנגביל רפואי או ג'ינג'ר, ginger, זנגביל רפואי או ג'ינג'ר, turmeric, קורקום, turmeric, קורקום, garlic, שום, garlic, שום, onion, בצל, onion, בצל, green onion or scallion, בצל ירוק, green onion or scallion, בצל ירוק, leek, קרישה, leek, קרישה, eggplant, חציל, eggplant, חציל, bell pepper, פלפל, bell pepper, פלפל, asparagus, אספרגוס, asparagus, אספרגוס, lettuce, חסה, lettuce, חסה, kale, קייל או כרוב עלים, kale, קייל או כרוב עלים, cabbage, כרוב, cabbage, כרוב, Brussels sprouts, כרוב ניצנים, Brussels sprouts, כרוב ניצנים, cauliflower, כרובית, cauliflower, כרובית, broccoli, ברוקולי, broccoli, ברוקולי, peas, אפונים, peas, אפונים, green beans, שועית ירוקה, green beans, שועית ירוקה, okra, במיה, okra, במיה, spinach, תרד, spinach, תרד, celery, סלרי, celery, סלרי, artichoke, ארטישוק, artichoke, ארטישוק, pumpkin, דלעת, pumpkin, דלעת, beet, סלק, beet, סלק,
horseradish, חזרת, horseradish, חזרת, radish, צנון או צנונית, radish. צנון או צנונית. For more Hebrew and English learning, click the video link here. להמשך לימוד עברית ואנגלית, הקליקו על הוידאו פה.